Salam. Asata mulai ma parmingota martang yang nahoma ita mulai. Amin. Marde maita. Hari te goarni debata ama, dot goarni anakna, Tuhan Yesus Kristus, dot goarni todi perbadia, na tumo palangi dot tanoon. Amin. Leo matu Jehovah hamuliaon ni goarna, marsoba mahamu tu Jehovah, mamakai pahean na marhadoon. Haleluya. Martang yang maita, ale Tuhan Yesus Kristus, odo panodang nasitong, namonodangi ganup jolma na di portibion, sadok kon mabohim tuhami jala parbadiai maroa nami, asa utadda hami dalan anguluan mahrite siani, saya rajai mahami, asa unang manibil hami sian dalan nasitongi. Ale Tuhan Jehovah, patoktong maroa nami, maraporseon tuho, marite ite todi perbadia. Amin. Marde maita. Masuk
Pangyokma pati ni debata sadarion, ima sian pati paduaon, doot lapatanna. Dang jadi ganaonmu, jala dang jadi sumanonmu, mananghana di banua gijang, doot na di banua tongaon, rodi na di bagasan aek na di toru di tano, yanggo tungga besi sobahon manang si oloan. Dia do lapatani, oddo, ikon dia biari roata debata, jala ikon olong roata di ibana, asadang jadi ibana marsoba tu sobbaon, manang tugana ganaan, mangido angoluan siani, jala dang jadi oloan begu, manang ulpuan ni hadu atuaon, jala dang jadi pos roan di ugasan aomiton. Atong rap mangido gogo maita sian tuan debata, lau mangulaon na obar tu patiki. Ale tuan debata, ser pargugui mahami, mangulaon na obar tu patikmi. Amen. Marde maita. Tatopoti ma dosata, ale Tuhan debata, amani Tuhan nami Yesus Kristus. Odo debata pargogo naso atu dosan, si topan naso nahadong, paruhum na tigor, na manguhumi jolma na manusia, na rodo hami tu jolom manopo itu dosa nami. Akan nahula hami marite sian pangalosion nami di patikmu. Ima marite sian tubuh-tubuh ni irona nami roai, nang sian pakatayon nami na soture. Rodi pangaloi nami di isap-isap ni roa nami, na tama si tutuh do hunahuhum ami. Ala ni dosa nami alay na tol sol bagi do ami nuaing ala nii. Asima roam dihami ale debata nami. Pardenggan basa jala parasi roa doho ala ni ana haolongan ni roam. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saya sesama dosa nami salutna jala suruh matod di parbadia tu roa nami be. Asa tarbaen hami mangoloi o di bagasan atigoran dot abadiaon gabe saat ami tu angoluan na sora suda na pinarbaga-bagam di akka na porsea di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga di debata taringot tu asesan ni dosata. Para si roa jala pardenggan basa do jaoba labat tarimas jala parasi roa godang dang dibaen tu ita obar tu akka dosata jala dang di baloson tu ita obar tu akka haja totta songon asini roani ama mida anakna asini roani jaoba di akka na makabiari ibana
asangapon madi debata na digijang. Amen. Mardema ita. Turpu epistel di minggu tasadarion nani enet sian Amos tolu ayat sada rodi walu. Marsika soring maita majaha amina parjolo jaladi ayat pawalu rakmaita. Tangion amuma ataon nani dok ni Jaoba taringo tu amu ala Israel. Taringo tu sadok bangso na utogion ruar siantano Mesir songonodo. Tung udur matagamon mardalan dua alak da jolo sian dos ni roana sida. Tung tagamon matarjail pidong tu jorgong di tano, molo sojolo di tahun sabing, tung tagamon mabikas jorgongi sian tano, da adong da potasa. Aidang adong di bayan Tuan Jehovah nanggo sada, da jolo di papata sibuniana tu panurirang aka naposonai, rap maita ayat walu. Patogu Roma abiat tung ise manaso babiar, makuling tu Jehovah tung ise manaso marirang. Ido saatna martua do aka natumangion atani debata, jala no peoksa. Amen. Marede maita.
Ta tidak koma aporseotai songon na itadakon di dongata sa porsean di sadok portibion rap mai tamandok. Au porsea di debata jauba ido ama pargogo na soatu dosan nato palangi do tanoon. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata sana jauba na sadai ima na tinubuan ni si Maria na gabe-gabean si antron di parbadia andorang so abubuan. Ido tuata na tumaon na bernit di pangumion ang silatus na mata terpajal do imana diau pinarsilang na tua tubanua toru dung ditanom na mula mangolo diari patuluon na manaik tu surgo lau udul siamun ni debata jauba amanai pargogo na suatu usani disima iba na paima mula sogo tutanoon manguhumi alak mangolu do namate. Au porsea di todi perbadia jaladong sada uria nabadia urian atau apan Kristen akan nabadia do dia sesani dosa do dia tai mandok mula mangulu sogo daging nyalak naung mate do dia ngulu an nasora suda. Amin. Tabegema kur lansia diuduti musan non kur ama uria.
Tabegema titing sedarion. Shalom. Selamat hari Minggu ma dihita saluhna. Tapi hut ma titing namar ragam di Minggu sia Februari 2025. Nah perjolo guarni Minggu. Guarni Minggu minggu ta sadarion ima Minggu palimahon dung Epipanias. Topik Minggu di jauh gabe si jala jolma. Napa dua hon kelompok kor tu hari Minggu tanggal 10 Februari 2025 pukul 7.30 Ina Hanna, Ina Deborah, Ina Esther. Pukul 10 Ama Jericho, Ama Salom, Remaja. Pukul 10.07 NHKBP. Napa duluhon ibadah Minggu pukul 7.30 WIB. Ibadah Minggu pukul 7.30 WIB di tanggal 10 2025 nanengro kita memakai bahasa Indonesia. Pertanyaan sektor. Pertanyaan sektor di hari Selasa tanggal 10 Februari sektor Korintus Op di sektor Judea di keluarga T. Sinaga Boru Simatupang alamat Kampung Setu. Di sektor Kanan di keluarga T. Silaban Boru Simanulang Rap Mangapuli di Depok Timur. Di sektor Efesus BPH sektor di Aula Gareja. Di sektor Galatia di keluarga J. P. Sibarani calon situa SN Boru Sitorus. Di sektor Filipi di keluarga M. Silalahi Inatai Situaha Boru Siaturi. Di hari Rabu tanggal 12 Februari 2025 di sektor Sion di keluarga JP Raja Guguk Situaha Boru Taba. Sektor Betania keluarga Situa Omanulang Boru Nabi Tupulu. Di sektor Nasaret di keluarga Nyonya Siaturi Situa T Boru Purba. Di sektor Kolose di keluarga S Tambunan Situa R Boru Simajutak. Di sektor Bethlehem di keluarga M Manalu Boru Tanjung. Di hari Jumat di sektor Roma tanggal 14 Februari di keluarga AMT Simamora Boru Simanuk Kalit di Jalan Belong. Nah palimahon pangapulion di hari Minggu sadarion patu paun ni huriat tado pangapulion di bagas ni keluarga Nyonya Sitorus Boru Sinabela sialan parmoding ni anak kon nasida tapatu pamay dung sipul kebaktian pukul 10 WIB. Paunopon LPJ dohot pembubaran panitia Natal umum. Di hari Senin 10 Februari 2025 tapatu pado majalo LPJ dohot pembubaran panitia Natal umum di Huriata mulai pukul 10 WIB maringanan di gereja. Nah papituhon dana nasorang di hari Senin 3 Februari 2025 di bahasa-bahasa hotuhata do sadada dana bawa di keluarga G Manurung inatai Boru Panjaitan sian sektor Sion ipas doda danaki suang-songoni nang natorasna napawaluhon pertangyangan lansia. Di hari Kamis tanggal 10 Februari 2025 nanengro patu paun ni huriat do pertangyangan lansia di bagas ni anggota dimulai masian sektor Kanan ima di bagas ni keluarga Situa M Silaban Boru Silitonga mulai pukul 14 WIB pinangido matu sude ruas lansia asamad dohoti pertangyangani. Napasiahon pembentukan panitia pembangunan di hari Senin tanggal 10 Februari 2025 nanengro
Disakapi huriata do laho patupahon rapot pembentukan panitia pembangunan HKBP Cimanggis. Mulai pukul 20 WIB, pinangido ma tu dua halak sian ganup sektor, dohot utusan kategorial asaro madoho sisa. Napa sapuluhon ruas namoding. Nunga jumolo marujung ngolu sahalak ruas danak sian huriata. Ima misailin Alesia Bauru Marbun. Tubuh di tanggal 26 September 2024, modding di hari Senin 3 Februari 2025, sian sektor kanan, tutup usia 5 bulan. 10 sada, pilihan bulanan. Hobbar tu hasil rapot ni huriata di tahun 2025 tapasah ma pilihan bulanan di ganup bulan tuhuria marhite para halado sektor tabe. 12. Open donasi program pengadaan multimedia ibadah sekolah minggu. Nungga masuk di bagasan mingguan ima sian keluarga M Nenggolan baru manurung sian sektor Galatia godangna 5 juta rupiah. 10 tolu torop ni ruas nama dohoti per mingguan tanggal 2 Februari 2025 777 halak. 14 ruas nama ulang tahun kelahiran 41 halak, ulang tahun pernikahan 10 tolu keluarga. Padita dohot parhala doha HKBP Cimanggis pasahaton selamat ulang tahun kelahiran dohot pernikahan periode tanggal 10 sampai 16 Februari 2025. Hatani debata na pasikopon las ni rohamuna tersurat di Yohanes 15 ayat 7. Molomian hamu di bagasan ahu, jala molomian hatakku di bagasan hamu, jupang hamudo manang dia pe di pangido rohamuna. 15 pilihan iuran diakoni sosial huria. Torop napasahaton pilihan iuran diakoni sosial huria di bagasan mingguan 20 tolu kepala keluarga godangna 3.550.000 rupiah. Pilihan bulanan manang tahunan torop napasahaton pilihan bulanan tahunan di bagasan mingguan 24 kepala keluarga godangna 3.665.000 rupiah. Mauli adema di pasat huriata tusude ruas nang pasahaton pilihan bulanan dohot iuran diakoni sosial sahatu bulan Februari 2025. Tuakan naso pasahaton dope taingot ma amanginang makarikoton pasatosa ganu bulan turia marhite parhadado resot tabe. Na pasapul bituhon kewangan huria. Huria 10.625.350 rupiah. Pembangunan 1.192.275 rupiah. Sentralisasi mana pusat 1.444.875 rupiah. Jumlah 21.322.500 rupiah. Molo tungadong pilihan naso tercatat manang salah redaksi aka pilihan ini asa dihubungi ma tu parhalado radedo hami padenggaton. Songonima titing namasa dohot si pamasaon di tonga-tonga ni huriata. Sai di pasu-pasu tuhat nama pilihan ini bain sangap di guarna. Amin. Tabagaima Kur Sian N Harmonix.
Mari demaita uhut papunguan pilihan sadaa doot sadabe. Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha.
Ima na mga ramoti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Hurian na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Tajalo mahatani debata barita nauli di minggu sadarion. Dienet sian buku Evangelium Lukas biddu 5 ayat sada sahatro di ayat 10 sada. Takas mata pahutihut songonon ma hatana disi. Jongjong di topi tau Genesaret do ibana sahali. Dina ni rongoman ni natorop ibana laho ubege hatani debata. Jadi tongon ma di ida dua parau di topi pasir. Ia pardekei nungaruar mamuri jalan nasida. Gabe dibongoti ibana ma parau nasada na di Simoni. Jala dipangido tu ibana asa dipaholang parawi saotik sian pasiri. Hudul do anggo ibana mamodai natoropi sian parawi. Asa dung masohot ibana marjamita ninna mamadok si Simon. Lugai ma tuna ubagas. Jala sapakon hamuma jalamuna asa dapotan. Gabi ninna si Simon ma mangalusi. Guru manipat sabor nginoddo huhalo jaho kami soadong dapot. Alai mangasahon hatami olo doahu sumapakon. Di pasaut nasida mai. Gabe dapot nasida ma dekke macai godang. Pola maribak jalai. Jala dihilap nasida ma dongan nasida na di parau nasada. Asaro madongani nasida mabuatsa. Rodo nasida gabe digohima parawi duasa maradu lonong. Mernidai si Simon Petrus marsoba maibana tujolo ni Jesus huhutma didok. Laho mahosianau Tuhan ai halak pardosa doao. Ai tarhalomong do ibana rodi sude donganna siala dekke nabi nuat nasidai. Songonido nang akadongan ni si Simoni. Si Jakobus doho si Johannes aka anak ni si Zebedeus. Jalanin na Jesus ma madok si Simon. Unako mabiar olak niom maho gabe si jala jolma. Di padarat nasida ma aka parawi. Ditadikon ma saluhut nai mangihuton ibana. Ido yanggo sahak. Huriana hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Di tahun 2000 lalu ditotopon HKBP do orientasi pelayanan disi sebagai tahun marturia. Jala terkenal do sada slogan na diparuar di tahun marturia ima nama dok boan sadanari to Jesus. Save one more to Jesus. Sada pangaradeon ni HKBP doi menyongsong 150 tahun di tahun 2010 dan asalku. Menggalakkan kembali misi penginjilan dohot seksi sending laho menjangkau tumorop halak roh tu Yesus, menjangkau tumorop halak manada Tuhan Yesus. Asa hatihai disuarahon ma pekabaran Injili dakolan tubagasan ni HKBP madok tu sudi ruasna alai doho do tuduru ni HKBP lumobi to kahalak na so manada Kristus dope di tonga-tonga ni ngolun. Totu misi dang sae olak ni di tahun 2000 walui. Upaya mabuan sadanari tu Yesus dang sae manang dang pitor berhasil holat di tahun 2000 walui. Sada misi naik komarudu do terus ulahonon ni huria sebagai gereja laho pasauton misi ni dewata ima asa harugumu dang halak manada Kristus manang asa harugumu dang halak narotu Yesus jala maka porsai Kristus di tonga-tonga ni ngoluna. Akamanginang alani ido sahat tu partikianope saya berupaya do gereja-gereja termasuk HKBP Cimanggis pahisaton ulaun sending asa tung luhut halak lam tumorop
rotu Yesus maka percaya Yesus di tonga-tonga ni ngoluna. Laos di paingoto do siani bahwa sudi hita tanpa terkecuali di jauh debata do hita gabe si jala jolma. Tuhan memanggil kita menjadi penjala manusia di dunia ini supaya semakin banyak jumlah orang-orang yang datang kepada Yesus dan mempercayainya dalam kehidupannya, sehingga mereka memperoleh keselamatan yang disediakan Allah bagi orang yang mau percaya kepadanya. Odo nanidok ni Tuhan Yesus Kristus tu si Simon Petrus doho tuhitan waeng didok olat nion mulai sadarion gabe si jala jol mama hitaon saluhna mabuan jolma tu Tuhani ido misi ni Tuhan Yesus itikina mengajari ibana merjamita ibana tanpa pandang tempat dang holan di bagas joro Tuhan Yesus merjamita molota jaha di turpuktai bahkan di tepi pantai sekalipun Tuhan Yesus memakai kesempatan itu untuk mengajar dan berkhotbah. Ketika dia berada di tepi pantai Genesaret, ada banyak orang berkerumun mengikuti dia. Karena banyaknya orang-orang inilah, maka Yesus meminta kepada Simon supaya dia naik ke atas perahu Simon supaya Yesus bisa terlihat dari semua orang yang ada di sepanjang bibir pantai tersebut. Diulahun Tuhan Yesus do na mengajari, na merjamita, doho patu-pahu tada halongangan disi. Pamalupon akan namar sahid, mangapuli akan namar sak, tujuan nasada do. Mabuan sudi jolmai asa sumolhot tu Tuhan Yesus. Membawa jiwa-jiwa itu datang kepadanya dan mempercayainya dengan seluruh kuasa yang telah dianugerahkan kepadanya. Satiki ipe di patu pado tiki halongangan ido naung tajah hasena kanengani marhite nabui dapok ni nasida godang dekke. Simon doho si Johannes doho si Jakobus anak ni Zebedeus doho akadongan nana di Parawi sedang dalam kehampaan dan kekecewaan. Alamulak manasida siantau dan adong dapok ni nasida nanggosada dekke hati hai. HP kahalakna terampil doon sebagai nelayan. Ini bukan pemain baru lagi. Mereka itu adalah nelayan-nelayan pro pada karena itu pekerjaan mereka. Tapi satu kesempatan mereka tidak mendapatkan apa-apa. Mereka sedang kecewa. Mereka membersihkan jalannya di pinggir pantai itu dengan penuh kekecewaan. Mungkin di dalam hati dan pikirannya, bohana mau mulak, mau bonoko sialangon ni keluargaku. Itu kali yang sedang menguasai hati dan pikiran mereka. Alai satiki di haroroni Tuhan Yesus tusi di patupa mata dahalongangan bui gok parawi duasa gok dohot deke didok mereduneng lonong hampir tenggelam itu perahu karena saking banyaknya ikan yang mereka peroleh atau yang mereka jala pada saat itu. Dungsae tada halonganganima didok Tuhan Yesus matu si Simon Petrus. Didok olak nion maho gabe si jala jol. Benar selama ini kamu adalah penjala ikan, tapi mulai hari ini aku memanggilmu untuk menjadi penjala manusia. Gabe si jala jolma. Akamang inang los oddon waeng topik ni minggutta di minggu palimaho dong Epipaniason. Didok asa sudido hita di jauh gabe si jala jol. Tanpa terkecuali semua kita dipanggil untuk menjadi penjala manusia sesuai dengan peran kita masing-masing, sesuai dengan kapasitas kita masing-masing, sebagai suami, sebagai istri, sebagai orang tua, sebagai abang dan kakak, sebagai adik, sebagai anak, atau sebagai apapun peran yang sedang kita perankan pada saat ini. Tuhan memanggilmu untuk menjadi penjala manusia, untuk membawa jiwa-jiwa datang kepadanya dan mempercayakan hidupnya hanya kepada Tuhan Yesus Kristus. Dihamuna kamang nami dohot inanami nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus. Allah songonima pajowon ni Tuhani dihita tusudi hitaon asagabe si jala jolma alani ido rikot idaotta dia ma parangin na denggan si parangi honotta
molo dijauh Tuhani hita gabe si jala jolma. Perilaku apa yang seharusnya kita tunjukkan, sebaiknya kita lakukan untuk merespon panggilan Allah kepada kita, memanggil kita untuk menjadi penjala manusia. Adong matulu narikot odol honon sian turbohon. Na parjolo ima uduk tuhatani Tuhan Yesus. Omana parjolo sahali si parangi honotta tada nama respon pajawun ni dibata asagabe si jalo jolma hita di portibion. Uduk tuhatani Tuhan Yesus Kristus. Taat kepada firman Tuhan. Mulai do uduk di pataridahoni do adong tuguni haporsiaon dohot keyakinan yang sungguh-sungguh tuhuaso dohot tugogo ni Tuhan Yesus Kristus. Di ayat tolu dibongoti Yesus do parauni si Simon. Jala didok tu si Simon, Simon buam majo saotik pairek majo paraumon tu saotik tu tonga. Jadi Yesus meminta Simon supaya menggeser perahunya itu agak jauh dari tepi pantai. Tujuannya adalah supaya dia terlihat oleh semua orang yang datang berkerumun di tepi pantai itu. Tengok takas nakaning, si Simoni mungkin berpikir-pikir dosa tiki buana mau mulak, sodong si buanon, lau si alangon, sodong dapok ni banda budari, ngani halu jahon. Ido radi rohana, hape romu si Tuhan Yesus, mengiduhon parauni si Simonon pakeonna gabe langgatan perjamitaan. Disi dangadong menolak si Simon. Uduk do ibana digeser perahunai agak daus yang tepi pantai asaboi Tuhan Yesus laho marjamita di ida torop halak na di tepi pantai. Aka amangin nang parange siti ruod do nabinahin ni si Simonon. Bohado tutu hita rade jala uduk Tuhatan Tuhani termasuk ketika kita dalam keadaan tidak baik-baik saja. Ditiki di pangido Tuhani na adong diho hape hope hurangan disi diigil do hauduhon. Si Simon sedang kekurangan, tapi Tuhan malah meminta apa yang ada di padanya yaitu perahunya sebagai tempatnya, sebagai altarnya untuk menyampaikan firman Allah. Hauduhon si songoni ma di iglesia kita molo tak sadari saya ini adalah orang-orang yang dipanggil Tuhan untuk menjadi penjala manusia, harus taat kepada firman-Nya termasuk dalam situasi genting sekalipun, situasi yang sedang dalam kecewa sekalipun, situasi yang sedang hampa sekalipun, apa yang Tuhan minta daripadamu dengan penuh ketaatan berikanlah itu kepadanya. Dungi di nomor sado takas do tadok didok di ayat 5 bahwa disuruh Tuhan Yesus dung sai bana marjamita idok matu si Simon buat jo udau tu bagas, coba bawa perahu ini ke tempat yang lebih dalam, tebarkanlah jalamu di sana. Saya sebut di awal, Simon itu bukan nelayan yang baru menjadi nelayan, dia itu seorang yang sudah terbiasa dengan pekerjaannya itu sebagai nelayan. Alani ini di rohado pikiranna pasti malam saja kami nggak dapat apa-apa, apalagi pagi menuju siang saat itu Yesus berkhotbah. Buhado pardapona. Secara logika, ipakai bana do logika berpikir nai. Dungi idok ibana ma ainunga huhalu jahokan. Jadi kalau dalam bahasa Indonesia katakan mereka sudah bekerja keras. Jadi mereka tidak asal kerja pada malam hari itu mencari ikan. Mereka tidak hanya pergi berlayar. Gudang nelayan-nelayan di Sibulga, Naya Binereng. Lau merlayar, ipiak kosong ini jalanai. Aha diulah lagi, markartu doha lagi. Markartui di atas parawi songoni. Bamolonga, cupangna, tikina, itarik jalanon. Molo si Simon dohok dongan nadau. Mereka sudah bekerja keras. Mereka sungguh-sungguh mencari ikan malam hari itu. Mereka tidak dapat satupun. Alai inne mana ma? Alai ala hodo nama dok. Ala nihatam do Tuhan.
husapak kope jalau. Itu juga ketaatan. Uduk doi bana tumpe di awalnya dipakai logika berpikir, alai dang olo ibana dikuasai logika berpikir naon, uduk doi bana tuhatani Tuhan Yesus Kristus, diulahon ibana do persis songon dan yajarhon Tuhan Yesus, mana pakko jalanai ditaui. Toho matutu disima masa halongangan. Alani ido naing dolhonon tu hita kamanginang, ketaatan ini perlu kita biasakan dalam kehidupan kita pribadi lepas pribadi, termasuk dalam keadaan sulit sekalipun. Janganlah berhenti untuk menaati setiap firman Tuhan. Jangan berhenti hanya karena sulit. Justru disitulah cerita hebatmu dimulai. Justru di hal yang sulit itulah cerita hebat dialami oleh Simon dan teman-teman. Gudang madekei masuk tu jalanai, meradu meribak jalai, dipamasuhi tu parahunai nunga gok sudi parawi, dungi di jauh ibana dongan nai ada adong dua parau di pinggir pantai hati-hai, di jauh sadanai parau, dipamasuk tong tu parau nasadanai, duasa hampir tenggelam karena banyaknya ikan. Sekali lagi, jangan berhenti hanya karena sulit. Justru disitulah Tuhan sering membuat cerita hebatmu dimulai. Taatlah kepada firman-Nya. Uduk matuhatani Tuhan Jehovah. Jala tungpe sipata dang masuk tu logikaon nanido ni tuhatai alai dihorhon hauduhonido aka natai gili boy pasahatonna tuhita. Simon bisa saja berkata, kau kan anak tukang kayu, apalah yang kau tahu tentang menjala ikan? Boy dodohonon nasongoni. Alai diturupu hidang, diolohon ibana do, uduk do ibana tuhatani debata. Asa omana parjolo kamanginang hauduhon tuhatani debata, ima tapatuduhon asa tuk ulahonotta gabe si jala jol mahita. Tarida maisian hasatiota di hatana. Tu dia pehita lao, di dia pehita maringanan, totong satia laho mangolohon hatana. Jala tarida mainang di pakapor seota, totong tahaposi ditiki maulpe parngolutai di situ dogogo dohot wasoni di bata laho mangurupi hita saluhutna. Dungina paduahon manada diri, pengenalan diri. Dung di ida si Simon Petrus nama saya. Didok itor marsoba maibana di jolo ni Tuhan Yesus. Didok ibana laho maho Tuhan ai jolma perdosa doa. Ini adalah tanda kerendahan hati. Ini adalah tanda pengenalan diri. Dia tahu dia siapa. Dia tahu dia orang berdosa. Dia tahu dia tidak layak. Karena dia sekarang sedang berhadapan dengan seorang yang maha kudus. Seorang yang maha kuasa. Yaitu Tuhan Yesus Kristus. Ido nama bain ibana ubana do ibana lao maho Tuhan ai jolma perdosa do. Pengenalan diri. Molo di jauh Tuhan ini hita gabe si jala jolma ikor-ikok do adong dihita panadayo diri asa marhaserebo kita mangulahon akka ulahon nadenggan. Supaya ketika kita sukses kita tidak dengan gagah-gagahan berkata ini karena kuatku, ini karena hebatku, ini karena pintarku, ini karena harta dan semua yang ada pada aku. Iko tarajumi do anggo di jolo nito hatai kita bukan siapa-siapa. Kita hanyalah orang-orang yang dilayakkan berdiri di hadapannya bahkan dipakainya untuk menjadi alatnya menjala manusia. Kita bukan siapa-siapa di hadapan Tuhan, tapi kita adalah orang-orang yang dilayakkan. Alani ido di panadayo dirio ni kota rajumi, aku ini hanyalah bagaikan bejana tanah liat di tangan Tuhan. Kita hanyalah bejana tanah liat. Maka tidak ada yang bisa sebagai alasan kita gunakan untuk gagah-gagahan atau untuk menyombongkan apapun yang ada pada kita atau apapun karya yang kita kerjakan di dunia ini. Hitaon bejana tanah liat alai didokdo unang gabe menek roham. Jangan berkecil hati. Walau engkau bejana tanah liat, tapi di dalam bejana tanah liat itu Tuhan isi harta yang berharga, yaitu harta kerajaan sorga.
Ini yang membuatmu berharga. Apa yang ada atau yang diisi di dalam hidup kita, itulah yang menjadikan kita semakin berharga di hadapan Tuhan. Maka jangan berkecil hati. Apa dan bagaimanapun keadaanmu sekarang ini, unang dok jolo si tua maau asa burju, asa gawe si jala jolma. Jolo padita maau asa gawe si jala jolma. Nuaing pe di sude keterbatasamui boido pakion ni Tuhan iho gawe si jala jolma. Asal ma adong dihita panadayon ni diri, kita mengenal siapa kita dan kita percaya hanya Tuhan yang melayakkan kita untuk melakukan semua misi ini. Napatuluhon om manaparpudi. Tabahin ma Yesus prioritas di tonga-tonga ni ngulut. Ini agak unik. Yang mereka harapkan adalah ikan yang banyak. Itu sudah di depan mata, perahunya sudah penuh dengan ikan. Tapi setelah mereka sampai di darat, mereka tinggalkan semuanya lalu pergi mengikut Yesus. Aide keido na niluluan ni nasida sampai marborngin. Nuai ngai jolo ni matana deke godang. Alai dong mendarat nasida, malah ditinggalkan. Ini adalah tanda bagi mereka saat itu Yesus menjadi prioritas. Itu lebih utama. Berkat memang penting, tapi pemberi berkat itu jauh lebih penting. Ada banyak orang menghabiskan waktunya dengan berkat, dia lupa kepada si pemberi berkat. Akhirnya ada masanya berkat itu hilang, berkat itu habis, berkat itu menjadi usang, dia akan kehilangan selama-lamanya. Alani ita tiru ma songon nabi nahennya ke sisean na perjoloon. Mereka tahu prioritas itu dalam kehidupannya adalah Yesus, sang pemberi berkat tadi. Mereka rela meninggalkan semua yang ada pada mereka, meninggalkan perahunya, meninggalkan ikan yang banyak, meninggalkan jala-jalanya yang menjadi sumber kehidupan mereka. Tapi mereka tahu inilah sumber kehidupan yang asli, yaitu Yesus Kristus. Molo tajahan non Matius, tajahan non Markus, didok disi dakkolan parau, dakkolan deke, dakkola jala, na ditadikon nasida. Yohanes dan Yakobus punya bapak namanya Zebedeus. Saat itu Zebedeus juga bersama-sama dengan mereka. Ayahnya Zebedeus sekalipun mereka tinggalkan. Itadiko do amana si Zebedeus lao mangihuton Tuhan Yesus Kristus. Alaniaha ala diboto nasida dau umargado. Nanaing si huton non ima Tuhan Yesus Kristus. Ini hampir mirip dengan perumpamaan tentang kerajaan sorga yang pernah Yesus sampaikan. Ada 7 perumpamaan tentang kerajaan sorga. Ada 2 diantaranya adalah mutiara yang berharga dan harta yang terpendam. Cerita mutiara yang berharga dan harta yang terpendam kisahnya begini. Ada seorang petani, dia petani upahan. Dia pergi ke ladang, pergi bekerja di ladang orang. Dia mencangkul di ladang orang, bekerja seperti biasanya untuk mencari upah. Ketika dia mencangkul dan mencangkul, tiba-tiba dia menemukan ada harta yang terpendam di ladang itu. Dia temukan ada mutiara yang berharga di ladang itu. Segera dia tutup, dia pulang ke rumah, dia jual semua hartanya. Semua yang ada padanya dia jual, lalu hasil penjualan ini dia pakai untuk membeli sebidang tanah ini. Karena apa? Karena dia tahu jauh lebih berharga yang ada di dalam tanah itu. Songoni mangulu ni halak nama bain Yesus gabi prioritas. Tung hutadiko pesaluhu naon alai ala Yesus dodong aku nasotagamo nauhu masusa nasotagamo nau gabe marsak alai pos dorohaku sarihonon ni imanguluku hobar tolomoni rohan. Idobana di hati dekod di buku detai saluhu nado hutadikon alani Tuhan Yesus. Nang do ngape mana dikonau alai alani Tuhan Yesus posdo rohaku disi. Alani ido akamang dohot tamuinang molo tadok molo didok dijauh dohamu gawe si jalo jolma si jala jolma tapataridahom ma uduk ni roha tatadda dirita dohot sude keterbatasata jala tabayam ma Yesus Kristus prioritas na paling utama di tonga-tonga ni nguluta.
Jangan ragu membuat Yesus sebagai prioritas dalam kehidupanmu. Dia akan memelihara, Dia akan mencukupkan, Dia akan menyertaimu dalam kehidupanmu. Akhirnya ingatlah, jadilah penjala manusia. Percayalah, jika Tuhan yang utus, Tuhan juga yang urus. Amin. Martangi yang mahita. Mau lihat emali Tuhan, dihatam nakutangi hok kami, di bagasan manugut nyarion, di paingot toko dohami sude ruas ni huriam, di jauho dohami gabe si jala jolma, di sude ulaon dohot peran nami ganup marsada-sada. Ali Tuhan, mangido mahami tuhon waeng, saipatau matutu hamion saluhutna, gabe si jala jolma, asalam tumorop roh halak manadaho, maka porsyaiho, di tonga-tongani ngoluna. Tuhan lehot dihami hauduhon, asa uduk hami tu hatam, termasuk ditiki dang terjalor roha do pikiran nami, alai naing mahatami, najumulo huulahok kami, huoloi hami, di atas ni seluruh pikiran, logika dohot pangatusion nami. Tuhan pahingot tami, asa mana dahami dihadirion nami, disude keterbatasan nami, ise mahami diadopamu, akkana pinataum dohami, laho majalam jolma di tonga-tonga di tanaon. Alani Tuhan, sai pasaha mahuasomi, dihami ganup marsada-sada, asa marhite ngolunamion, bui terju halak, ro manadaho, doho makka porsaiho, di tonga-tonga ni ngoluna. Asiro ham marhite todim todi porbadia, sai paingot hamio Tuhan, asa totong mabaheko na prioritas di tonga-tonga ni ngolunami. Sudedo nian rikot, alai daodo rumikot, ho nahu ihutok kami, doho nahu oloi hami. Ay hodo haroroan ni pasu-pasu, ay hodo haroroan ni ngolu. Atong ihutonon nami maho, tadikonon nami masaluhu na alaniho. Pos dorohanami sarihonom wakanarikot, di ngolu nami ganup marsada-sada. Asima roham Tuhan, say urubi mahami, laho makangoluhon hatamon, huhut mapasautoni, di ngolu nami siap hari. Pasu-pasu masudi ruas ni huriam, siada dana namekmet sahatu akana matua, sai jagai maparngoluon ni nasida, pake maho Bartolomani roham, urupi ruas mi Tuhan madalani parngoluon na, hobar tulomani rohami, jala sai padao manasa parmaraan, sai padao makapanahit, sai totong ma apehonom mu akka pasu-pasu di tonga-tonga ni parngoluon ni nasida, jala lehonom mu hahipason, gogo dohot las di roha, gajang ni umur di sudi ruas ni huriam, mangulahon akka ulaon ni nasida. Tuhan debata dang haruhu boto hami, songod dia borat ka si adopan nami, marsogot dua katikin aneng ro, alani iho mana mardalan rap dohot hami, huhut namad dongani hami. Urasi hami sian saluhut dosa nami, urasi dosanya ka ruas ni huriamon, asalam talub hami gabe habaoran ni pasu-pasum. Holan marhite goarni anakmu Yesus Kristus, tangihon ma tangiang namion. Amin. Mari demahita laus tison mata pasahat peliata napaduahon. Suhu lo sumbi diri
Atangnya koma peliata martang yang mahita. Ale de bata aman hami na di banua gijang, hodo haroroan ni saluhut sileho-leho nadenggan, dohot nasa uli bahasa na mau liutus. Hupasahat tami masya na nilehomi tu hami pelian nami tuho, say jalo mai gabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti, asa huparhasya kami pelianon, pati bulhon harajaonmu di tonga-tonga ni huriam, dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim, asalam hutada hami godang ni seleho-leho mitu hami. Asalam girgir hami madok mau lihate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami na di banua gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomo ni roham di banua tongaon, songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hangoluan siapari, say sama dosa nami songon panesanami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unang hami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho, di sodakon Tuhan de batama bohina tuho, jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama bohina tuho, jala di pasaorhon ma damena tutondim. Shalom, selamat hari Minggu madihita saluhutna.